Hello. Yes. Oh, ano, no? Hala, kay ano nga klase, diri, waray mo ka kuan, waray mo ka, bisan password, diri, or nasiring la, apps is stop, ano. An ano, an password, an ano? Aw, diri ka naka-data la. Aw, amo dito basta data connection la. Nakaka-chat ka, pero diri ka nakakita hin kuan, pictures. Amo iton. Pero pag mag-load ka may pan-FB, makakakita ka na iton mga pictures. Nag-load ka pan-FB? Hala, kuan daw imo cellphone, restart daw. Testingi daw, i-restart. Oo, testinga la. Kay sakdan na ito, nakinhimo ka kulop, waray ma-open ak Facebook. Pasyal. Oo, amo gihap iton. Mahinay. Amo. Oh, bisan Messenger, diri. Amo. Asya. Sige la. Sige nga. Kuan la, i-restart la, i-restart. Kay amo talaga ito, dani asya ito, makuri. Kay kakulop ngani, waray liwat ako maka-open. Nakinhimo, nag-install ako. Dual account nga Facebook. Another Facebook nga account. Kay nag-install, oo, may-ada man ngadto, nag-install ako otro. Kay may wifi man ngadto kanda ate. Naki-wifi man la kami. Amo adto nakakuha na ako. Basta waray kaka-open ak Facebook. Permi la nasiring. Apps kuno is na-stop. Apps. Tas, sige na liwat ako open. Ako na lang siya ako lang. Oo, asya gihap ito nga nasiring apps. An apps kuno nag-i-stop. Amo ito naginhimo. Nag-install ako otro in Facebook. Bagat nasiring dual account an Facebook. Pero same, parehas la nga, ma-login ka didto. May-ada la duha nga circle ha ubos. Oo. Asya ito, kakulop gihap, waray maka-open. Oo. Sige, sige, day. Amo, sige, sige, bye-bye.